Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin hong muak ing ei le maw. Tuni in ah testimony a zaknop mahmah le a cikziat huai mahmah ngai ding hi hang. Tua in ah bang hiam cih leh Rashid Khan in ah kum 17 sung Taliban ah galkap tapong sem in ah, tua tengah thu um mite khawng ngawng tan in ah, tua bek hi lo in ah kaplum ziahziah hi. Tua tampi tak a thatpa Rashid Khan hong piangthak ahih manin ah a testimony a genkiknate ngaisuk ding hi hang. Awle, i patsuk ma in ah hih KT channel subscribe hong meksak nai lo na hih khak zenzen leh subscribe nong na meksak ve le maw. Awle, i thu ah lutsuk pah mai ni maw. Kum 17 sung galkap ah ka om a, tua galkap ka cih pen kumpi galkap hi lo in ah Taliban tapong galkap ahi hi. Hih kum 17 sungin ah mi nuntakna tampi tak a lapa ka hi hi. Tua bek tham lo in ah kei pen kum 7 ka phak in ah ka pa in ah hong sihsan hi. Ka pa in ah kum 7 ka phak in ah hong sihsan ahih manin ah tua bangin ah ka nu tawh a khangkhia ka hi a. Ahi zongin ah ni khat a lutuam khat in ah, a maituam khat in ah hong man in ah, nang pen na pa phu a la dingin ah nong zuih kul hi. Galkap ah nong lut kul hi, ci-in ah galkap ah hong lutsak in ah hong zang uh hi. Tua bangmah in ah hih galkap ah ka lut ma in ah ka nu in pen bangci ngei hiam cih leh thu ngen in ah, thu a ngette a khut van lamah nga in ah, ngatto in ah, a khutte sang lapin thu ngen a, Jesu min tawh thu ngen hi. Ken ka dong thei zel a, nu aw, bang hangin ah Jesu min tawh thu ngen na hiam, ci-in ah ka dot ciangin, i biak Pasian pen i nak dawng taktak thei lo ahih manin ah Jesu min tawh thu a ngen ka hi hi. Ka lunggim mahmah ciangin ah a ngen bek hing. Nang zong tua bangin ah hong khanglian in ah hong golto lecin hun khat ciangin ah na lung a kham mahmah teh Jesu min na zat hong kul hun hong om ding hi. Tua hun ciang bekin ah nang zong na theisiam pan ding hi, ci-in ah ka nu in ah hong gen hi. Ahi hangin ah ka nu in ah tua bangin ah sauveipi hong dampih lo in ah, amah hong si hi. Hong sih khit ciangin ah ken zong ka nu i gen zel ahi Jesu zong sisak ci mai ni, ka nu tawh a kiton in ah ka vui bawl mai hi. Bang hang hiam cih leh tel lo hi. Tua banah ka thugen, ka thungaih, thu kigen khempeuh in ah Jesu pen a paikhial vive in ah hong gen in ah kamsang zuau, zuau kamsang dan in ah gen hi. Tua ahih manin ah ken bel ahih leh um thei lo hi. Tua dan mah in ah den a ka gensa mah bangin ah thautawi dingin ah tangval tota ka hih manin hong kilak tak ciangin ah na pa pen a thatte hihte hi in ah, tua dante hi in ah, tua dan limlim pen na pa phu na lakna in ah na thah kul ding hi, ci-in ah hong gen uh hi. Kei zong tua bangmah in ah, galkap ka hihna tawh, ka ci zong dam ahih ciang a, galkuan zong nuamsa. Tua ciang mi mat zong hau in ah, mi khawng zong man zel, that zel, ka pute, kei tunga makaite in ah hong pakta mahmah hi. Tua hong pahtakna pen bang hiam cih leh, amau i thah peih loh, thah ding khempeuh hong thatsak in ah, kaplum mengmeng ahih kei leh ngawngtan mengmeng tua bangin ah a gamta ka hi a, lawmte peih loh teng kei ta in ah ka sem ka hi. Ken bel ahih leh cikzetna zong nei vet lo in ah, tua banga thah dinga a gel makaite in a gen khitsa i nak leh pai in ah, a mit ah hoihtakin en in ah, ka that lel hi. Tua ciangin ah pawlkhat leuleu ciangin ah a mit ah ka et ciangin ah, lungkim mahmah a, a si zong om hi. Pawlkhatte in bel ahih leh hong that ken, hong hehpih in, hong suaktasak in ci-a hong ngen zong om hi. Pawlkhatte bel, pau zong pau lo a, ot cih taka awng lau lua a kap ziahziah om hi. Sih ding a ut lo. Mi thah pen nuam ka sak loh penpente in ah, i maitang ah hong en gige in ah, la pau lo, hong that ken lang ci lo, hong dawh hithiatte pen thah pen nuam ka sa kei a, a awng zakzak, hong that kei in hong ci tektek, hong awng zakzak, a kap ngaungaute pen ken pen nuam ka sa zaw phial hi. Tua bangin ah a sa mah manin ah, a ngawng tan cih khawng ahi zong kaplum ziau cih khawng in ah ka lim hi mahmah hi. Ahi hangin ah ni khat pen tua dan na hi den het lo in ah David a kici khat ka pawlpihte uh in ah hong man in ah bang danin hong gen uh hiam cih leh amah pen lungdamna thu gen, Jesu thu gen hi. Tua ciangin ah a pek sung mahmah zong Lai Siangtho pen bu 12 om hi. Tuate pen a hawm ding hi ci-in ah hong man uh hi. Hih tawh kisai lian ah pen thahlup pah ding ahih manin ah kei zong pai phei pah in ah amah ka muh ciangin ah va en pah hing. Lai Siangtho tawi in bangci a mission a sem mah na hi hiam? Tua dan in ah missionary hong kuan mah na hi hiam ci-in ah ka va dong hi. Tua leh amah pen lauh tuak het lo in ah ka thah ding lamtak thei het lo hi ding hi ven. Hong lau het lo hi. Nui pian seisai kawm in ah bangci hiam cih leh Lai Siangtho hong hawm hi mah ing, lungdamna thu a gen ding a hong pai hing, hong ci lian hi. Tua leh ken zong na theihna hih lam a lungdamna thugente kithat ding cih pen a kimat leh kithat ding cih na theihna ka cih leh amah in ah bangci hiam cih leh thei mah ing, a si ding ngiat a zong a si ngam a hong pai hing. Bang hang hiam cih leh no dan a mi thatthatte na pianthak ding uh Pasian in ah hong deih mahmah hi. Tua ahih manin ah hih gamah kong pai ding in ah hong kimat ngeingei leh pen sihdan hi hamtang ding hi cih pen a theisa hong pai ka hi hi, ci-in hong dawng hi. Tua ciangin ah kei zong no dan hong cih lian takteh ka heh hong suak pian ahih manin ah tu o ci-in ah ka tusuksak hi, ka khukdinsak hi. Tua leh ka thau pen kum 17 sung pistol ka tawi nisim a ka check den hi in ah, tua ahih manin ah tua dok kha in ah, tu in ah bang gennop nei lai na hiam ci-in ah a awm ah ka thau ka ngat hi. Tua ciang amah in ah bangci hiam cih leh ka gennop penpen in ah no dan a migilote na pianthak ding uh deih ing. Bang hang hiam cih leh Jesu in hong it mahmah hi. Na gamtatna uh zong a poi lam a thei lo mah na hih ciang vua, Jesu in ah hong it mahmah ahih lam thei le uh cin tua a deih hing. Tua kam khat kam nih ka gen theih khak leh ci-a si ngam liang a hong pai hing, ci-in ah hong gen hi. Tua leh kei zong Jesu cih a gen lian ciang a kum tampi tak ka nu in a na gen ka kimangngilh bawlbawl pen hong phawk khasak kik hi. Ka nu in ah thu a nget ciangin ah Jesu min tawh thu a na nget tangtang nate ka lungsim ah hong kilo dandan hi. A hiang a thupiakna nuai a om hi mawk ahih manin ah hih David pen kap loh phamawh ding cih pen ka khentat hi. Tua dan in ah no dan a cih pen a gen den pen lah lam khat pan mihing hihna panin ah ka heh suak in ah kei bek hi lo in ah ka lawmte galkapte zong heh thei mahmah uh hi. Hong kising phei pian in ah lawmte in ah bangci hiam cih leh, Commander aw, bangbang hi leh ko mahmah in ah ka kap ding uh hi, ko mahmah in hong that nung, ci-in ah a khoih nuam bang kitu hi. Ken bangci ka hiam cih leh kul lo hi, a ngeina dan mah in ah keimah in ah hih ding hing, ka ci hi. Tua leh ka pistol pen sai lian, haksa sapipi pian mah a pen sai ing. Ahi hangin ah a thau pen suak in zong puak dal mah ahi ve. A hiang a ka mai-a tupa David pen bangmah ci ngiat lo, hong en hithiat in la tai lo, la tuk lo. A nidang a te ciang a thau a gin khit ciang a tuk in ah setkan nih setkan thum sung khawng a kisat uh hi. A tua dan dial a om vet lo. A bang a ci hiam ci-in ka et phatphat leh aman zong en hithiat in ah, Topa in na sem thei hi, sanggam aw. Topa in na sem thei hi, hong ci hithiat in ah David in. Tua ciangin ah kei zong ka lawmte kiang, ka lawmte ka et leh ka lawmte hong na lau thawng peuhmah, a bang a ci a hih pa tuk lo thei hi a, ci-in amau zong na na lau peuhmah. Koi maw leh thau neu ahi lo thau golte, AK teng la vo ci-in ah AK te khat. Kei zong ka hih dan ngeina man ah load in ah. Tua ciang a kap kik leuleu. A awm ah ka kap kik leuleu leh a thau pen ging napi in tuk vet lo, bangmah ci lo in. Tua ciang a a pam a suang khat pen kha vat hi. Tua ciang a kei zong, ehe, bangci hih kap khial liang lawmlawm ka hi a ci-in ah khatvei ka mek kik leuleu leh ka khiang a, ka khepi khiang thau takin kha suk vat in ah khuvat li, lamdang sa lua ka ci khong linggawp in, lamdang sa ka cih nading thei lo, ka lawmte la lau sem, a bang a ci a hih pen dawi nasep maw, koici dan maw cih pen amau zong gen thei tuan lo. Tua ahih ciangah kei zong pen ka lungsimah Pasian in Jesu in kem ai tam maw cih khong pen ka lungsimah om hi. Tua danah ngaihsutna tampi tak om ci ni. Tua leh bangbang hileh tuzan pen hih daninah i koih phot kul ding hi cinah tua zan koih ing. Lum thei lo, ihmu thei ngiat lo ka hih maninah va pai inah, a thung sungah a kimatna ka koihna va pai hi. Ka va et khiankhian leh aman nong na en hithiat inah bang ci hiam cih leh, Rashid Khan aw, nang pen Pasian inah hong it mahmah, tua Jesu inah hong it mahmah hi, cinah hong gen hi. Tua leh ken bang hanga hong it ding hi a tua Jesu in? Kei hih zahtaka mawh nei mi thatthat pen bang ei hong itna ding a hang bang om ding hiam? Kei kana mawh leitungah zong om nawn kenteh ka cih leh, a tua dan lian mah hi Pasian a deih. Mawh nei cih a kithei mite, a mawh penpen hing a kici mite, tua a kisik nuam mi a om nak a leh tuate pen Pasian in a it mahmah hi. Tua ahih manin na kisik nak a leh tua na mawhna, na van gikpi mah tawh Topa Jesu hong zuan lecin amah inah tua mawhna khempeuh paninah hong maisak ding hi, cinah hong gen hi. Tua leh lamdang ka sa peuhmah hi. Tua hileh kei tua daninah Topa Jesu kiang hong zuan hi mawk leng, tua Topa Jesu inah kei hong thei ngei a, kei hong it ding mah ahi hiam, cinah ka dong hi. Tua leh David inah Jesu in hong it mahmah hi. Jesu in hong thei lo mahmah hi. Na neu tunga kipaninah Jesu inah nang pen hong it ngiat na hi hi. Tua ahih maninah ama deih loh banginah na gamta a, ama deih loh banginah kam na pau ahi phial zonginah tua khempeuh kisikin ama kiang na zot nak leh tua Jesu inah nang pen ka ta aw hong ci ding hi, cinah hoihtakin hong gen inah. Tua leh kei zong tua Jesu pen Pasian inah pom ka hih maninah a kiangah ka paisuk hi. Tua hileh David inah bang ci hiam cih leh, lawm aw, thu ngen ni, thu ngen o, Pasian kiangah ka mawhna khempeuh kisik ing ci o, hong ci hi. Ka nget dan ding zong thei lo, ka gen dan ding zong thei lo ka hih maninah David inah bang ci hiam cih leh, ka cih bangbang hong ci ing inla hong zui o maw leh hong ci inah, tua daninah thunget hong sinsak hi. Tua daninah thu ngen inah ka nih unah kap hi ung. Kei zong kap inah amah zong kap hi. Ka nih unah kap khawm, kap khawm inah Topa hong itna thute hong gen hi. Tua daninah zan sung nuam takinah om hi ung. Tua khit cianginah zingsang khuang vak, zingsang khuang vak cianginah ka lawmte in bang ci hiam cih leh, i mi matpa pen tu inah i thah saihsaih kul ding hi. Tua i thah saihsaih kei mawk le pen i kaplup pak kik, i kaplup pak kei a le pen piang lo ding hi. I tungsiah lama ten hih thu thei le pen dan ngah ding hi hang hong ci hi. Tua le ken zong ka cihna dan ding thei tuan nawn lo ka hih maninah bangbang hileh hih pen that pah lo ding hi hang. Bangbang ahi zonginah thu ka theih nop lai om hi. Thu pen tu zan zan khat dong lai ding hi hang, cinah ka gen hi. Ka lawmten zong bel ka thu pen hong mang pah bilbel hi. Tua cianginah kei zong tua zan khatvei va pai kik inah, David aw, bangbang ahi zonginah kong thah uh kul ding hi. Mat hi khin na hih maninah, tua ahih maninah thah na kul ding hi, ka ci hi. Tua le David inah bang ci hiam cih leh, nong thah sanginah nang a dinga hih tengah lungdamna thu genah hong paisuak ka hih maninah nong thah sanginah hong khahkhia zaw in, hong ci hi. Ken nang hong khahkhia mawk leng, tungsiah lama ten kei thu hong dong dinga, hong man dinga, hong satgawp ding hi. Tua banah kei zong hong kithat ding ahih maninah taisimsak le khahkhiat cih pen lem lo hi, ka ci hi. Tua le amah inah, David inah bang ci kik hiam cih leh, Jesu gumpa honpa sang taktak na hih leh tua dan gamtatna pen gamtat ding hi lo hi. Tua ahih maninah nong khah kei ding le Nong khah a nang thuak ding na hih leh i nih in tai ni, hong ci leuleu hi. Tua ciangin ah ka lungsim sungah tai leng la koi tengah va pai dia, kua kiangah tung dia, koi ah an ne ding cih khempeuh ka ngaihsut ciangin a haksa sa. Tua ciang nih a la tai lo ding a hi leh la tua nam nih teel ding hi mawk in, nih a tai ding maw, amah bek taisak ding ci hi ta. Tua hi ciang tuate gei a ka teel ciangin ah bang teel ka hiam cih leh amah bek taisak ding, kei pen galkap sung om lai ding cih pen ka ngaihsutna hi. Tua bangmah in ah galkap sungah kei om lai in ah amah pen ka taisak hi. Zingsang khuang vak ciangin ah galkap teng thawh ciangin ah gen uh a, i mi matpa om nawn lo hi, koi lam tung hiam pai vua i delh pah kul ding hi, ci-in ah hong awng uh hi. Tua leh kei in bang ci ka hiam cih leh, tua pa pen zan in ah, zan hal in ah thau tawh i kap in a si lo khin hi in ah, amah pen ei kiang om nawn kei leh hoih vak. Tua ahih manin ah ken ka kha hi, ka ci hi. Tua ciangin ah lawmten zong a thupiang khempeuh a thei uh hi lel ahih manin ah, amau zong ka thu hong mang thei bilbel uh ahih manin ah, aw hi mah ei, hong ci uh hi. Tua leh tua dan a ka thu mang mahmah ka cih hang a khat veivei ciang a pen ka lawmte mahmah in zong hong muangmawh pian zel hi. Tua leh tungsiah lampang panin ah pasal nih leh numei khat pen kaplup dingin ah hong pia uh hi. Hihte pen thu dongdong nawn lo dingin ah na na kaplum ding hi uh teh, ci-in ah hong piak uh hi. Tua leh kei zong ka va pai in ah, a kiang va pai in ah, no pen bang vai ang kiman hiam, ci-in ah ka va dot leh tua numei khat kum 25 gual a pha numei in, ka sanggampa in ah kumpi a ding a dalan sem in ah thu puak simsem, ci-in ah ka sanggampa kiman hi. Tua pen that khin uh hi. Tu-in ah kei zong tua hangin ah hong man leuleu in ah, ko tua dan sem peuhmah lo hi ung, ci-in ah hong gen hi. Tua ahih ciang a ka thah ding ciang a la hi thei sa lo, thah loh ding ciang a zong la hi thei sa lo. Tua bangin ah zan nih zan thum bang ka kem hi. Tua khit ciangin ah bang gen ka hiam cih leh, lau ken, patau ken, kap nawn kei un, ken hong that lo ding hi, ka cih leh amau bang ci hiam cih leh, bang hangin hong that lo ding na hiam, hong ci hi. Nung deuh mahmah in David in ah lungdamna thu hong gen in ah, kei khut lum panin ah ken hong that lo ding hi. Tua ahih manin hih panin ah na tai nading lampi kong hilh ding a, lamkal ah na kimat loh nadingin hanciam un, tua danin ah tai un, ci-in ah lampi ka hilh sim hi. Tua dan mah in ah ka khah sim a, a tai uh hi. Tua dan a ngeina mah bang mah in ah ka lawmte in ah i mi matte tai hi, ci-in hong gen in ah, ken, o le tai hen, sau tungtuan ken teh, kiman kik veve inteh, ei delh kul kei, ka ci lel hi. Tua danin ah ka hun ka zangto, ka zangto a, sawt lo in ah gam, ka makai lamte un ah bang ci hiam cih leh, gam en ding, zingkal ahi zongin ah, nitak ahi zongin ah tua dan vak zel ding, ne hleh ding, ci-in ah hong gen hi. Tua leh ko zong tua dan a gamvil, gamvil in ah vak zel hi ung. Tua ciangin ah tua ka vahna ah bang mu ka hiam cih leh, putek khat mu ka hi ve. A mit hah panin ah thu um mi khat hi leh kilawm ka sa hi. Tua ciangin ah tua thu um mi putekpa kiangah, no hih tengah thu um mi na tam uh hiam? Thu um mi na hi hiam? Ci-in ah ka dot leh tua putekpa in, lang ci ngam lo, ai lang ci ngam lo in ah, a mit hong phesak ziau hi. Tua ciangin ah ken, kei zong hi ing, ci-in ah ka gen hi. Kei zong hi ing ka cih ciangin ah, na tam uh hiam ka cih ciang tam mah ung, hong ci-in ah, no koi ah kimukhawm zel na hi vuam ka cih leh, tua dan tua dan ahi ci. Ken zong thei nuam lua ka hih ciang a dong tiltel hing. Tua ka gamvah kawikawina pan un ah Lai Siangtho pen tawm, a kangbang khat tawm ka hi ve. Tua Lai Siangtho tawm ka hih ciang a tua pen ka muh lian ciang a khuadak in ah kuan hong mu cih ngaihsun in ah, khuadak dak in kuaman hong mu kei ka cih ciang a tawm hing. Tua pen pua ka hi ve. Pua den in ah, tua ciangin ah tua putekpa i genna lung hih thu um mite i kikhopkhopna mun suang kawhawm sung hong gen hi. Tua pen kei hong mi paikhopna paikhawm nuam ka hih ciang a, ka lawmte kiangah, gal va vil vang in ah kei guak va pai vang ei, ci-in ah ka pai hi. Tua pen ka pai in ah tangguak a pai ka hih manin ah ka thau khawng tua dan a pua tuan lo in ah ka form bel silh in tua dan a pai hi. Ka van teng pen ka thungkuahpite pen ka lupna mah a koih hi. Tua pen va pai in ah hong genna lian ka va tun teh mi na om takpi. Ka va lut ciang a amau pen hong lau zazen uh. Hong lau in ah tua le tua putekpa zong na om in ah, "E, hih teng ah na inn hong tung hi ta ci. Lau kei vo, amah mi thak hi ei," ci-in ah thu ka ngen khawm uh hi. Nuam ka sa lua. Thu um mite tawh thu nget khop pen nuam cih taka nuam in ah tua le putekpa in ah, "Haksatna nang sungah hong om thei kha ding hi. Kidawm mahmah in na gamtatna na kampauna ah," ci-in ah thu hong vaikhak hi. Tua le kei hong tua dan mah in ah lungnuam takin ah ka ciah leh tua ka lupna a ka koih ziau ahi Lai Siangtho bu a neute ka top pen, tua ka simsim pen, tua pen lawmten van na na check uh ahih ciang a, hong muangmawh pian ta uh ahih ciang a, na na check in ah tua na mu. Tua le ka tun lian ciang a kei nuai a lianpa in ah, "Bang hang a hih laibu hih teng ah nang om thei hiam? Nang sim maw? Kua hiam?" ci-in hong dong hi. Tua le ken zong, "Sim mah ing, ka cih loh buang la hi thei nawn lo ahih ciang a, sim mah ing," ka ci hi. Tua le thau dok kha in ah ka talang ngim in ah, "Bang hang a nang phatsan na hiam? Nang bang hang in ah ei lawmta na semkhawm lakah tit sang phauh na hiam? Hih dang in ah bang hang gamta mawk na hiam?" ci-in ah hong gen hi. Tua le ken zong, "Tua dan hi lo hi. Nung in ah David i mat a kipan in ah ka lungsim kilaih ahih manin ken no pen hong it mahmah ing. Ahi hangin ah ka khut tung panin ah mi thah khawng le tua dan pen sawm lo hing," ci-in ka gen hi. Tua ciangin ah tua kei nuai a lian galkappa in ah bang ci hiam cih leh, "Nang pen kong muanmawh uh sawt mah hi. David zong taisak. Tua ciangin ah tua khit ciang mi thum hong kipiate zong taisak. Tua pan limlim in ah na omdan pen man lo ka sak pian mah uh hi. Tua ahih manin ah khukdin o," ci-in ah khukdin in ah hong kapsuk ding, kaplum lian ding pen galkap dangte khat in ah bang ci hiam cih leh, "Sia aw, commander pa pen tua dan in ah ei le ei in ah that kei ni. Amah hih ci hi khin ahih manin ah bangbang hi leh i makaite zasak ni in ah en kem phot ni. Tua ciangin ah i makaite thupiakna bangin ah gamta zaw ni," hong ci-in ah tua le ka nuai a pa lian, ka nuai a lianpa in ah, "Hi mah ei tua, ka khut hen vo," ci-in ah ka khut pen sipai thei lo zah dongin ah gak cih takin gak nang hen in ah ni thum sung mun khat ah tua David ka koihna vuah thung sung mah kei hong koih kik hi. Tua le a thungcingpa pen galkap khangno mahmah khat hi in ah, amah in ah ni thum a zan thumna zan in ah bang ci hiam cih leh, "Sia aw, commander aw, bangbang zong na thugen pen tu sungte na thugen khempeuh pen mansa mahmah ing. Tua ahih manin ah i zing ciangin ah nang hong that dingte pen zingsang khuavak leng tung ding hi ta in ah nang si ding hi ta teh. Tua ahih manin i lem na sak leh hih panin ah hong honkhia ding hing. I gamdang ah na tai kul ding hi," hong ci hi. "Tua leh bang hang nang hong hotkhiat sawm na hiam?" ci-in ah ka dot leh, "Tua Jesu na gengen pen ken zong um thei ing. Ahi hang bangbang ahi zongin ah nang na suahtak limlim ding deih ing," hong ci hi. Tua le tua dan a a ni thum ni zan lian sung tengin ah tua dan hong gen takteh, tua dan nong paipih theih ding leh paipih ve ci-in ah ka pai khawm uh hi. Gamgi lam a pai in ah hong kha hi. Tua ciangin ah mun khat panin ah na kileh ni ngei hong ci hi. Tua leh i ken ama kiangah, "Tua leh nang koi cih ding na hiam? Nang thuak lo ding maw?" ka cih leh, amah pen thung ka cin hi in ah, a tha na hat lo in hong velgawp in ah, tua dan tua dan a hi hing, hih lam a tai hi cih dan in ah ken na gen ding hing, ci-in hong gen hi. Tua leh ken zong, "Tua leh nang zong Jesu um na hih manin ah, Jesu sang thei na hih manin ah, na paipaina ah hoih takin ah om inla kikem in aw," ci-in ah ka va pai ta uh leh ci-in ah kam ka nusiat hi. Tua panin amah kileh in ah kei maban zom in ah tua panin zan 10 le zan khat ka pai hi. Sun sung khempeuh pen amau galkapte hong delhte ahi zongin ah, tua ciangin ah gamgi cingte khawng ahi zongin ah amau kileh zel in ah tua sung sun khuavak sung pen suang tung khawng ahi zong suang pang khawng ah belh zel in ah, kuahawm sung khawng lut zel in ah, tua khit takteh pai zelin zan sung ta ka pai hi. Zan 10 le zan nihna ka tun lian ciang bel ahih leh gamdang, border, gamdang maw, gamgi kan lian in ah, tua panin ah thu um mite inn ahi ci-a a kitel mahmah hi. Tua a inn mai-a singlamteh lim kisuang khat mu ka hih manin ah, tua tengah paipah vengveng in ah kongkhak ka kiu hi. Tua kongkhak ka kiuh leh nupi khat hong dakkhia in ah, tua in ah, "Kua na hi a?" ci-in hong dong hi. Ken ka hihna khempeuh ka gen pah hi. Kei pen galkap commander khat hing, thu um mite a bawlsia den khat hing. Ahi hangin ah tu-in ah ken Jesu mu ka hih manin ah hong taisim hing, hong zong om hi, ci-in ah ka gen hi, gim lua ing ka ci hi. Tua panin ah tua nupi in ah heh lauh nang nei lo in ah, hehpih nang nei in ah a inn sungah hong lutsak hi. Inn sung panin ah zatui ahi zongin zaha tawh hong bawl in ah, tua bangin ah hong khoi tangtang in ah, tua khit ciangin ah khua ka phawk deuh ciangin ah Khristiante kipawlkhopna tuamtuamte tawh hong kithuzasak in ah, tua dan tawh hong kimukhawmsak hi. Tua panin ah ka vai khempeuhte gen zel in ah, tua dan ka hih ciangin ah gamdang nangawn ah hong khak uh hi. Tuni tan dongah gamdang panin ah ka nasep pen ahih leh kei dan mah a haksatna sungah a awkcip, tua mite hotkhiatna nasep, tua a nasemte lakah tuni dongin ah na a sem lakah ka kihel ta hi. Tua ahih manin ute naute aw, tuni-in ka testimony gen a za khempeuhte kiang kong deihsak mahmah in ah, bangbang na thuak zongin, bang haksatna, bang haksatna i thuak zongin ah, i thuakpih ding Topa Jesu om den a, amah i koh loh man na hi thei den hi. Tua ahih manin ah amah ko den peuh lehang, leihawm sungah i om laitak ahi zongin, mun sangpi-ah i om laitak ahi zongin, leiguam thukpi sungah i om laitak ahi zongin, tuipi taw pekah i om ahi zongin ah, tua i kohpa i Pasian, vanglian Pasian in ah i aw za lo in ah om peuhmah lo hi. Tua ahih manin na phutkhak haksatna kei a sang haksa zaw zong om kha ding hi. Ahi zongin i phutkhak haksatna kibang lo ding hi. Ei a ciatciat pen kikhop ciat mahmah mah hi. Tua ahih manin tuni-in na haksatna phutkhak panin ah Jesu hong zuan lecin, Jesu a dingin na upna Jesu ah hong kip photphot lecin, tua leh Jesu hong itna zong kiptak na ngah ding a, Topa in na maban khempeuh kei danin ah hong honkhia ding hi. Tua ahih manin ute naute aw, tuni-in ka testimony mawk ngaih bek kenla, mawk zak bek kenla, Topa in kei zong ka haksatna panin hong gumkhia thei hi. Topa Pasian in ah, Jesu in ah kei pen hong suaktasak thei hi. A nuam, gam nuam, a suakta zaw, a cidam zaw, a khansau zaw dingin ah ka biak Topa Jesu in ah ka nuntakna hong khangkhan thei hi cih a phawk kimciat dingin ah Topa in ka testimony panna khempeuhte a thakin thupha hong pia ta hen.